Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 10 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Sesel ek Lezip i ankor dan negosyasyon pour vwar si zot kapab ariv lo en lakor pour rapatriy sa trwa prizonnyen Seselwa ki Lezip pour kontinyen vin fer zot santans isi. Nouvo anbasader Lezip in dir, apre ki in prezant son let akreditasyon, e O Komiser Britanik in fer en vizit adye kot Prezidan Ramkalawan. Se en o zofisye Lafors Defans Sesel ki'n temwen ozordi dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Praslin, Churchill Gill, in kategorikman demanti bann alegasyon ki pe sirkile lo li lo rezo sosyal e in dir ki sa i zis en manev malisye e visye pour sali son repitasyon. Touzour dan bilten, pour mark Lazournen Lasante Mantal ozordi, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir i dir ki ansanm avek Minister Lasante, zot reste angaze pour donn resours, sipor e ledikasyon pour donn kapasite bann fanmir pour sovgard zot lasante mantal. E dan Lasanble, lasante mantal parey lezot kalite maladi. Pou annan serten renovasyon avek bazar Sir Selwyn Clarke pour ogmant standar loperasyon toulezour, sa proze pou fer dan de faz e ekspekte konmanse avan lafen lannen. E nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Sesel ek Lezip i ankor dan negosyasyon pour vwar si zot kapab tonm lo en lakor pour rapatriy sa trwa Seselwa ki dan prizon Lezip pour zot deservi zot santans dan zot pei. Nouvo anbasader Lezip pour Sesel, Wael Attia, ti dir sa apre ki i ti'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Msye Attia i 11yenm anbasader Ezipsyen pour Sesel depi ki le de pei ti etabli relasyon diplomatik an Zilyet 1976. I dir ki dan rankont avek Prezidan Ramkalawan, zot ti diskit plizyer size korperasyon e parmi ti size le trwa prizonnyen Seselwa ki'n kondann lavi prizon Lezip pour trafik drog. I assure them that they are receiving the best possible treatment in the prison, as well as that they are in good health. We've checked with recent medical reports, and the three of them are in a very, very good health condition. So I understand also that the ambassador of Seychelles, non-resident to Egypt, who is resident in Addis Ababa, will be visiting them in their prison next week, and they have been moved recently to a new prison, which is a renovated one. So hopefully that they will enjoy the better conditions that are being offered to them in this prison. There were talks previously with the previous president about repatriating the three Seychellois to Seychelles. What has happened? Because they were talking about that, but this has never happened. It does. You understand, of course, the case. The crime that they were charged with is actually, the penalty for it is the death penalty in Egypt, but it was commuted by the president of the country to life sentence. And for life sentences, we do not extradite the prisoners. So this is a problem in this way. But hopefully, if there is a discussion between the two countries at the moment of signing a bilateral agreement on allowing each country to take its own prisoners and have them serve their time there in their home countries. But this is still under discussion between and negotiations between the two countries. So, any other fields that you want to strengthen while you are ambassador of your country? Because there's no direct flight between Egypt and Seychelles. the relations between the two peoples are not as good as I would hope it would be. So hopefully, we will be working on establishing a direct line of airline between Egypt and Seychelles, which would increase, of course, bilateral trade, tourism between the two countries, and bilateral relations in general. Hopefully, that will be one of the things that I'll be able to realize during the coming few years that I'm serving in this beautiful country. E O Komiser Britanik sortan pour Sesel, Patrick Lynch, in dir ki le de pei travay etrwatman pour lit kont koripsyon, drog e pour anmenn reform dan lapolis pandan sa dernyen 4 an. Msye Lynch, ki'n termin son manda konman O Komiser Britanik, ti fer en vizit adye kot Prezidan Ramkalawan bomaten State House. I ti ganny akredite an Out 2019. In the British High Commission, we have a very talented team delivering a large number of community projects across Seychelles, but also in the last 2 years we've had a heavy focus on policing and anti-corruption following requests from the government of Seychelles. The progress that has been made in policing, especially on the heroin epidemic, and the progress that has been made on anti-corruption is significant, and the potential for further progress is huge. If the government of Seychelles, with democratic partners, if we can bring illegal assets back to the communities that they were stolen from in Seychelles, we can transform the lives of people here. If we can challenge the world's worst heroin epidemic, if we can see these drug lords in prison where they belong, then we will save lives, we will protect communities, and we'll also protect the tourism industry, which is under threat from the heroin impact. So, yes, as I say, the progress has been significant. The potential is huge. From a professional level, the partnership will continue and we will succeed with Seychelles on these issues. And from a personal viewpoint, my family and I just immensely sad to leave these incredible islands, to leave these incredible people. And yet we thank everyone for their partnership and for their friendship over the last 4 years. Repiblik Sesel i konsernen lo sa bann dernyen latak ki'n annan lo Izrael e osi fortman kondann tou latak lo bann sivilyen lo Izrael osi byen ki Palestin. Minister Zafer Etranzer in dir dan en kominike ki in anvoy senser kondoleans pour fanmir bann dimoun ki'n perdi zot lavi e lans lapel pour ki sa bann latak i aret deswit pour anpese ki annan plis soufrans initil, plis dimoun i perdi zot lavi, osi byen ki destriksyon bann propriyete. Sa kominike i dir ki sa konfli i menas lape ek sekirite dan sa rezyon e partou. Sesel pe demande ki bann ki responsab i retourn lo latab negosyasyon imedyatman san okenn kondisyon avek sipor Nasyon Ini pour rod en lagreman lape ki garanti drwa e sekirite le de pep, Izraelyen e Palestinyen. Sa kominike i termin an dizan ki Sesel i siport tou zefor diplomatik pour ki sa i arive. En o zofisye Lafors Defans Sesel in temwen prensipal pour prosekisyon ozordi dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Sef Deta Mazor Jean Attala ti en temwen letan lafouy ti fer kot landrwa travay trwazyenm akize, Leslie Benoiton, ver lafen lannen 2021. Sef Deta Mazor Attala ti prezan kot lafouy dan son kapasite konman komandan gard lakot sa letan, pandan ki zofisye Komisyon Antikoripsyon ek lezot i fer lafouy, kot zot ti pran plizyer dokiman, file e lekipman elektronik tel ki pen drive ek hard drive, le 21 Novanm 2021, kot baz gard lakot. Ti annan en lot lafouy son mwan apre, le 30 Desanm, dan en lasanm ki Msye Benoiton ti pe servi kot baz gard lakot menm. La i pa ti prezan, me i ti delegate de lezot koleg pour reprezant li, e apre i ti ganny enformen ki dan sa lasanm ti annan bann byen personnel ek en kof. Zot pa ti kapab ouver sa kof sir plas akoz ti napa lakle, alor zot ti anmenn li kot baz larme Bel Eau pour rod en fason pour ouver li, e ladan ti annan en zarm. La, swivan kestyon avoka Msye Benoiton, Basil Hoareau, Sef Deta Mazor Atala ti donn leklersisman lo prosedir pour solda ek zofisye annan zarm dan zot posesyon, kan ki zot gannyen e kan ki zot rann, e se komandan sak unit ki responsab bann zarm. I ti aksepte deklarasyon Msye Hoareau ki komandan an sef Lafors Defans i osi annan sa pouvwar pour donn lord ki en zofisye i annan zarm ek li. E Msye Benoiton ti osi travay pros avek Unit Sekirite Prezidansyel. E la, Msye Hoareau ti enform lakour ki a de repriz, Msye Frank Marie, koman zofisye ki komann sa unit, ti donn permisyon le 10 Zilyet 1992 pour Msye Benoiton annan dan son posesyon en revolver Smith and Wesson, e le 11 Me 1999, en Glock pistol. Tou sa ti pas bomaten an kour e ti napa sesyon apremidi, akoz tou avoka in al vizit landrwa kot bann zarm ki'n sezi pe ganny garde. Manm Lasanble Nasyonal pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, in dir ki in servi son privilez koman manm elekte pour son distrik, Baie Ste Anne Praslin, pour donn en leksplikasyon personnel an liny avek serten lenformasyon lo son non ki pe sirkile lo rezo sosyal. Msye Gill in kategorikman e fortman demanti ki i annan okenn asosyasyon oubyen koneksyon avek tranzaksyon ilegal dan Sesel. In dekrir sa bann alegasyon koman bann aksyon e mannev malisye e visye avek move lentansyon pour fer li ditor e sali son repitasyon. In osi demande ki nou viv dan lape ek respe pour nou frer Seselwa malgre nou diversite. Msye Gill ti fer sa deklarasyon swivan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal apremidi. Premyerman, mon oule kategorikman e fortman demanti ki mon annan okenn asosyasyon oubyen koneksyon avek tranzaksyon ilegal dan Sesel. Mon konvenki ki sa bann aksyon, mannev i malisye, visye e ranpli avek move lentansyon pour fer mwan ditor e sali mon repitasyon. Mon pe sezi sa loportinite dan liminite e respe pour demande ki nou viv dan lape ek respe pour nou tou frer, ser Seselwa, pe enport nou diversite. Mr Speaker, Vandredi le 29 Septanm apremidi, mon ti ganny kontakte par en telefonn par en zofisye CID. I enform mwan ki i annan en parsel in vini lo mon non e ki i bezwen demann mwan detrwa kestyon. Mon ti al kot li, mon'n reponn tou son kestyon e apre i dir ek mwan mon kapab ale. Pli tar, mon ti pran avyon e al Ghana lo en misyon travay ofisyel Lasanble Nasyonal. Mr Speaker, lot episod ti arive ler mon ti retournen Sanmdi le 7 Oktob 2023. Mon ti pe esper mon bagaz, en zofisye dan lenz sivil ti apros mwan e dir mwan zot le fouy dan mon valiz. Mon ti donn zot toulede valiz pour fouy ladan. Apre lafouy, zot dir mwan dan mon valiz napa nanryen an defo avek lalwa. Apre sa, i dir mwan ki i pou bezwen al fouy kot mon lakaz. Mon reponn li e dir, oke, si sa ki ou'n ganny enstri pour fer. Zot ti anmenn mwan kot Coast Guard, kot Coast Guard, pran bato pour al Praslin. Lo Praslin, zot ti mont kot mon lakour e fer zot lafouy. Zot pa'n vwar okenn keksoz ki'n konekte avek lobzektif zot misyon oubyen lafouy kot mon lakaz. Lot episod, se zot ti dir mwan pou bezwen desann ek mwan kot Coast Guard Grand Anse Praslin pour fer en formalite. Ler nou ti laba, zot ti dir mwan si mon annan okenn keksoz pour dir. Mon ti dir zot mon a koz avek mon avoka. Ler mon'n fini koz ek mon avoka, mon dir zot mon napa nanryen pour dir e zot dir mwan mon kapab ale. Finalman, zot ti retourn avek mwan kot mon lakaz. Mr Speaker, mon oule asir tou zabitan dan distrik Baie Ste Anne Praslin e tou Seselwa an zeneral ki mon komitman e determinasyon se pour delivre tou mon responsabilite dan lonnekte ek disiplin. Mon sel azanda se pour touzour travay pour tou Seselwa, espesyalman zabitan Baie Ste Anne Praslin ki'n donn mwan sa nouvo manda. Mr Speaker, mon reste fidel avek misyon, vizyon ankre dan prensip nou parti United Seychelles. E touzour dan Lasanble bomaten, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in dir ki annan bokou travay ki lafors lapolis pe fer pour asir sekirite atraver pei. I dir ki zot in ogmant zot patrol e entansifye zot bann lanket pour rezoud bann ka krim. Minis Fonseka in dir ki en kantite sa bann krim i relye avek drog e ki lapolis in kapab detekte bokou plis ka sa lannen. I dir ki lapolis pe travay avek plizyer minister lo en progranm avek bi fer en pli gran lenpak dan kominote e i pe ankouraz tou dimoun pour zwenn ansanm pour konbat bann diferan kalite krim ki annan dan pei. Minis Fonseka ti pe reponn en private notice question anmennen par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. Apre ki en dimoun in ganny atake dan lavil e swivan plizyer lensidan, eski Minis responsab pour Zafer Entern i kapab dir sa Lasanble ki i pe fer pour adres sa logmantasyon dan kriminalite? Wi, in annan en lensidan dan lavil kot en zonm in ganny blese lo son lebra. I ti ganny anmennen lopital, in ganny swen neseser e answit in ganny large. Byensir regretab, en tel lensidan in arive e lapolis pe fer son lanket e ki lapolis pe konfirmen ki sa lensidan i pa pe ganny konsidere konman en latak vol, kontrerman avek sa ki pe ganny dir lo rezo sosyal. Lapolis i pran tou ka kriminalite o serye e se pour sa rezon ki avek bann sitiasyon kot i annan bann krim oportinis ki pe ganny komet, lapolis i kontinyelman dir dimoun pour vin pli alert e pour raport okenn aktivite ki zot sispekte i kapab lye ek kriminalite. Lapolis in ogmant bann patrol ki i pe fer e lanfaz pe ganny mete lo lenvestigasyon pour rezoud tou ka krim ki ganny raporte. E mon ankouraz tou dimoun pour zwenn ansanm pour nou kapab konbat krim dan tou son laform dan nou pei. Eski Minis i kapab dir avek nou ki resours zot pe mete pour deal avek sa bann sitiasyon kriminalite, sirtou, Mr Speaker, dan lavil kot Seselwa i bezwen santi zot sen e sof, san ki zot fer gaspiyaz resours parey nou pe war? Ozordi, i annan en ogmantasyon dan krim e kantite sa bann sitiasyon i relye avek drog. Detected drug offences in increase dan sa letan, building up ziska la, dan sa lannen, up to by 166% ki nou'n fer arestasyon lo bann focus drug. Lo kestyon police detected public order offences, nou fer kantite travay osi, nou increase about 14% lo la. Depi ler sa special patrol in konmanse, ki nou ti annan en seri kas loto an vil partou kot nasyon i baze. Apre nou'n annan sa seri kas lakaz kot bonpe fanmir in soufer avek sa. Depi ki nou'n, de trwa semenn pase ki nou'n enstal sa tim, annefe ki konpri zofisye dan tou unit, si oule. Me nou fer sir sa enn voyaz ki nou annan vizibilite, which means zofisye i dan uniform pour fer sa travay. Kot i en deterrent, si oule, ler zot war. E bann loto ki ganny servi osi, se bann loto ki branded, ki met police lo la. So nou pe fer sir ki sa bann patrol, sa in redwir en kantite e ou pa tann ankor sa bann kase parey ti annan en spree tou aswar. Epi osi, kase dan veikil lizour, tousala in tonbe. E nou pe kontinyelman travay pour nou gete kwa ki nou kapab fer an plis. Ki nou pe esey travay lo la pour nou bouz forward, se nou pe sorti dan sa fason travay nou tousel, nou pe travay en pe pre avek bann larestan minister. Nou'n ganny sans zwenn enn de fwa, i annan senk minister ki nou pe travay ansanm. Very soon nou anvi roll out avek en progranm ki nou pou ganny sipor bann larestan minister pour nou fer en pli gran lenpak la dan bann kominote. Minis, eski prezans solda akote lapolis dan patrol pou fer en diferans? E eski sa i rezon ki Leta in fer 10yenm lamannman konstitisyonnel pour ede konbat krim dan nou pei? Sityasyon ozordi, nou pe war ki krim vin en pti pe pli vyolan, si ou le. Kouto i ganny servi, stabbing and all that. E nou, nou bezwen osi kapab escalate si nou bezwen pran bann aksyon. Mon le asir ou ki tou loperasyon lapolis, menm si i annan en solda la, i tonm anba kontrol Commissioner of Police. Eski Lapolis Sesel pe servi teknolozi tel ki sistenm camera pour kapab asiste zot pour kapab deal avek sa logmantasyon dan krim? Digitalization, CCTV and all this sort of stuff, i part of nou strategic plan pour ranforsi sa bann sistenm. E sa i pa pou pran enn de mwan sa, i pou pran petet en lannen. An relasyon avek modernizasyon lapolis, mon ti le konnen ziska la konbyen kamera ki zot in enstale dan lavil Victoria pour ede konman en deterrent kont krim? I annan 123 kamera ki'n ganny plase dan plizyer landrwa stratezik dan lavil e an deor. E aktyelman la nou dan en proze kot nou pe get son fason operate. Savedir nou pe gete bann kamera si i fit for purpose. Par egzanp, bann kamera ki nou annan ki kekfwa pa ti permet nou vwar bann zimaz aswar, nou pe sanze. Nou pe met bann osi ki kapab rotate. So nou pe fer en review total lo nou bann kamera pour vwar zot fit for purpose avek bann devlopman ki nou pe annan an se ki konsern kamera dan lavil. E sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal ozordi in osi dominen par bann kestyon an relasyon avek later ek lakaz. Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe ranplas Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki ti absan pour rezon medikal. Msye Afif ti pe diriz delegasyon ki ti enkli bann sekreter prensipal e teknisyen dan sa minister. Apremidi, Lasanble in aprouv en mosyon pour ratifye konvansyon konsernan travay desan pour travayer domestik, konvansyon 189. Sa mosyon ti prezante par MNA pour Grand Anse Mahé, Waven William. In ganny aprouve a linanimite. Nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Ozordi, le 10 Oktob, i Lazournen Lasante Mantal, e pour mark Lazournen Lasante Mantal, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, Minis Zialor i dir ki ansanm avek Minister Lasante, zot reste angaze pour donn resours, sipor e ledikasyon pour donn kapasite bann fanmir pour sovgard zot lasante mantal. Minis Zialor i dir ki i konpran ki en nasyon rezilyan i konmans avek bann endividi e fanmir ki for e mantalman an bonn sante. Minis Zialor i pran sa loportinite pour demann avek popilasyon an antye pour konpran bann siny e sentonm e rod led e sipor pour byennet mantal. I azoute ki ansanm, nou devret kree en sosyete kot rod led pour nou lasante mantal i ganny vwar konman en nesesite. Nou bezwen rekonnet ki pran ka avek nou lasante mantal i pa selman en drwa, me osi en responsabilite ki nou bezwen pran o serye, mesaz Minis Zialor i kontinyen. I dir ki zis parey nou priyoritiz lasante fizik, ledikasyon e lavenir nou zanfan, nou bezwen osi priyoritiz zot lasante mantal, vey lo zot byennet emosyonnel, donn zot en lanvironnman stimilan e ankouraz zot pour annan en kominikasyon ouver. E dan Lasanble Nasyonal ozordi, alokazyon sa lazournen, reprezantan le de group caucus in koz lo sa size lasante mantal e kwa ki Lasanble e osi zot konman bann dirizan dan lakominote i kapab fer pour promouvwar byennet bann dimoun ki annan problenm mantal. Lo kote LDS, MNA St Louis, Satya Naidu, ti demande ki annan plis sansibilizasyon parmi popilasyon lo lasante mantal e pour donn sa laspe lasante plis lenportans. Ler ou regard en dimoun, si in kas son lebra e dan en kas, tou dimoun pou senpatiz avek sa dimoun ouvertman. Tandis ki ler en dimoun i annan en kondisyon lasante mantal, one which is very common, se depresyon. Dimoun i tant pour stigmatiz sa endividi. Dimoun i tant pour diskrimin sa endividi. Ouswa zot pou zis downplay it e vin en joke. Selman sa dimoun ki pe pas ladan, se li ki konpran, dan en serten sans, how difficult it is to be there and to get out of there. E mon le rekonnet tou bann dimoun, be it a psychiatrist, a psychologist, ouswa bann counsellors ki donn sa koudmen pour akonpanny sa dimoun ler i vin devan pour rod sa led. E ozordi, dan Sesel, pli gran problenm lasante mantal ki mon kapab dir, se adiksyon. E i pa zis vin lo gouvernman dizour konman en responsabilite pour adres sa problenm ki devan nou, i problenm nou tou, e nou tou nou bezwen vin devan pour kapab regarde ki mannyer eski nou pou adres sa problenm. E wi, i annan plan pour fer en sant reabilitasyon. Me ansanm avek sa sant reabilitasyon, i bezwen annan staff. E ozordi, atraver sa zournen, mon pe lans en lapel avek bann zenn pour pourswiv en karyer as a psychologist ouswa a psychiatrist. Akoz nou napa ase pour kapab donn sa sipor ki neseser. E ler ou regard, pa zis nou gouvernman, tou bann diferan gouvernman lo en baz mondyal, ler ou regard sa lenvestisman ki pe ganny fer dan swen lasante mantal, an konparezon avek swen fizik ki ou kapab dir ouswa lezot form lo kote lasante, i annan en gran dekalaz e fodre ki nou fer bann demars neseser pour nou kapab adres sa defayans. E mon panse ki konman en Lasanble Nasyonal, en moman apropriye, fodre ki nou tou osi ansanm nou angaz lo sa size pour nou kapab esey trouv sa solisyon. Tou dimoun ki annan en kondisyon lasante mantal, zis konnen ki ou pa tousel, rod sa sipor, pa ezite, e mon swe se ki sosyete osi, lafason ki i regard lasante mantal, i ava sanz son perspektiv. E lo kote US, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in dir ki sa lazournen i en lokazyon enportan pour reflesir lo bann zefor ki'n ganny fer e regard bann defayans ki annan otour bann mezir ki an plas pour pli byen adres lasante mantal. Msye Pillay, ki ti pe refer avek tenm sa lazournen, lasante mantal i en drwa imen iniversel, ti fer remarke ki pei, atraver son konstitisyon, i oblize protez lasante tou son sitwayen, enkli lasante mantal. E i dir ki ti dan sa menm lespri ki an 2020, gouvernman ti anmenn en lalwa swen lasante mantal pour zisteman adres lafason ki bann servis e swen ki bann dimoun i annan problenm lasante mantal i gannyen. Lefe ki Lasanble ozordi pe reflekte lo sa sitiasyon, i annan bokou ki nou bezwen fer pour nou regarde si bann striktir, bann sistenm ki nou annan an plas pe reponn a legzizans ki sa problenm i poze. E souvandfwa ou ava remarke dan nou sosyete, bokou dimoun ki ti swadizan normal e oke, i ganny vwar pli tar pe rankontre pa mal difikilte dan lavi. E souvandfwa, malgre sosyete in evolye, i annan bokou bann term derogatwar ki ganny servi towards en dimoun ki prezant li avek bann kondisyon lasante mantal. Sa ki fer li pli difisil, Mr Speaker, se ki ozordi, malgre tou sa lavansman dan teknolozi, konman en sosyete nou ankor pe play catching up avek lafason ki nou fer diagnosis e pour nou kapab idantifye bann kondisyon ki bann dimoun i prezante. E sa i fer ki dan bokou ka, bokou dimoun i viv avek swa en stigma, ouswa i soufer dan silans, san ki vreman nou kapab anmenn en sekour oubyen en zefor ase serye pour ed sa bann dimoun pour fer fas avek bann problenm ki zot pe rankontre dan zot lavi kotidyen e zot lavi toulezour. Pour mwan Mr Speaker, en keksoz ki primordyalman enportan, se ki i neseser ki koman en sosyete nou konmans vin pli toleran e nou osi vin en sosyete ki montre plis swen anver bann dimoun ki prezant bann kondisyon lasante mantal. E mon swete ki i pa zis ler i annan World Mental Health Day ki nou met lanfaz lo sa size, me ki nou fer tou posib lanfaz lo sa size pandan lannen oubyen a tou moman pour nou asire ki koman en sosyete nou pe reponn a lapel nou bann sitwayen, ki nou ava kapab annan en sistenm kot nou ava kapab idantifye sa bann problenm a en tre zenn az. E ki ler ou'n idantifye li byen boner, nou a kapab anmenn sipor e swen neseser pour ed sa bann dimoun kapab cope avek sa bann defayans dan zot lasante mantal e osi kapab fer zot reasimil zot lekor koman en sitwayen prodiktif dan nou sosyete. Nou al lo en lot size aprezan. Byento travay renovasyon pou konmanse lo Bazar Sir Selwyn Clarke anvil pou ogmant standar batiman e loperasyon. Departman Lagrikiltir e bann vander dan bazar i fer fas avek plizyer defi anndan batiman bazar, vi ki in en pe letan depi ler en gran renovasyon in fer pou aranz bann problenm ladan. Sa proze pou fer an de faz e premye i ekspekte konmanse an Novanm sa lannen. Byento, loperasyon bazar anvil pou lo en pli o standar. Sa i akoz Departman Lagrikiltir avek sipor Lazans Lenfrastriktir Sesel pe antreprann travay renovasyon lo sa bazar. Sa proze pou fer an de faz. Premye faz pou ouver pou tender semenn prosenn e i ekspekte konmanse an Novanm. Sa premye faz i prensipalman bann travay pou amelyor bann problenm dan batiman, tel ki problenm drenaz. I annan serten landrwa ki annan bann trou, prezan bann delo pa pe ale. E letan delo pa pe ale, reste stagnant ladan, i fasil pour bakteri. Refer bann stall avek bann finishing stainless steel lo la. Sa i rekomandasyon par Public Health pour fasil netwaye osi pour dezenfekte landrwa. Nou annan bann nouvo bouse ki ti'n pare, ki nou ti pou ouver. Me selman i annan detrwa konstrent osi ki bann lokater ki ti pe al ladan in met devan. Par egzanp, laport i en pe tro pti pour zot bann lekipman ki zot annan pour antre avek. Therefore, nou pe real aranz sa osi pour fer sir ki nou meet zot demann osi. Nou annan renovasyon striktirel, sa i plizoumwen bann poto feray. Sa main striktir ki pe tenir bazar, akoz li osi i annan en pe problenm avek. Dezyenm faz pou fer lannen prosenn ver Avril, vi ki i pou annan pli gran travay ki pou fer plis enteripsyon, alors i pa ti pou fasil fer li la avek sezon lapli e sezon festivite ki pe vini. Nou pe al konsantre en pe plis lo improvement lo existing roof. I annan bann problenm koule ki nou annan en pe partou, dan bann laboutik souvenir anler, kot restoran, anba osi tou kot bann vander vann fri ek legim bout devan i annan en pe koule. Sa bann dibwa i annan en pe ki en pe pouri, nou pou bezwen al improve sa bout roofing. Me ler nou pou bouz bann bouse dan sa nouvo laboutik, i annan serten ki pa pou ganny plas. I annan bann konplent ki'n vini avek bann dimoun ki ti pou okip sa landrwa, konmkwa zot pe dir i tro pti. Sanmenm sa ki rezon ki'n ganny kase, in fer, dan plas fer kat laboutik, nou'n fer li vin zis de. E prezan pou annan serten ki pou reste laba dan sa vye bouse, nou pou fer li par faz osi, kot i pou ganny kraze en bout. Nou pou bouz sa bann kade ki pou reste laba dan sa lot nouvo bout ki'n ganny konstri. Pandan sa dezyenm faz, zot pou osi penn batiman bazar. Travay dezyenm faz i ankor dan faz planifikasyon, me zot pou osi revwar dan posibilite annan en kabinen piblik, vi ki vye kabinen piblik bazar in fermen akoz konsern izyenn. Pandan toulede faz renovasyon, bazar pou reste ouver. Sa proze renovasyon i pou benefisye bann vander dan bazar, vi ki bokou zot i fer fas avek diferan problenm toulezour. Ler lapli i tonbe, i mouy tou nou louvraz isi anler, e kot fann, delo i devide isi, e i gat tou nou louvraz. E kote isi osi parey, e parey deor, i annan en landrwa i koule, ler touris i pase, touris i glise, zot tonbe, nou bezwen anmas zot. Renovasyon lontan ti'n ler pour fer, akoz la, en ler, parey nou ti pe ganny problenm lera en kantite. Partou anler mon bann aircon i ganny manze avek lera, difil, zis ou a tenyen koumsa menm. Anndan kot mon koup lavyann partou, en ler ou pe koupe ek masin, ou pe servi elektrik, delo pe koul lo ou. Ou en ler ou bezwen, si ou gete, ou bezwen servi parasol, ou gete en ler mannyer delo i koule for. Wi, si i fer en bon renovasyon, i pou oke li. Soley i oke, piblik i antre andan, me si lapli pe tonbe, piblik pa vini la, i al pli ba anba laba, i pa vini isi anler, non. Delo ki sorti anler, i desann, i fwete, epi la osi mon met en pwe la, lapli fwete, delo, mon bezwen toultan swiye, ouswa met de trwa cover, akoz i fwete, si ou pa met byen cover, ouswa letan lapli pe vini, ou menm tan ou la, ou bezwen taye, met pwe la pour kouver, pour pa ganny abimen nou bann zafer. I annan serten konsern lo kote bann vander ki pa ofisyel ki vin vann an deor bazar. Mazorite i bann dimoun ki pe revann legim e fri enporte ki pa asosye avek bann fermye lokal. Zot anmenn serten defi akoz i annan parmi ki servi fasilite bazar, menm si zot pa pe donn okenn kontribisyon finansyel. E i menm annan ki kit salte partou ki atrakte lera. Dan tou sa bann renovasyon, stil arsitektir sa batiman pa pou sanze e pou reste dan en stil ki demontre kiltir e leritaz Sesel. Sa proze renovasyon i ekspekte rezoud mazorite bann problenm dan bazar e alafen di zour, fer li ki bazar i vin pli izyenik e konvenyan. Ne Kreol i nouvo mark lenz pour zanfan depi pti baba ki fek ne ziska laz anviron 5 an. Lansman premye trwa koleksyon Ne Kreol in fer bomaten kot ICCS, son propriyeter i Anna Rose Clarisse. Salanm, Trezor Labiz, bonzour, i serten mo Kreol ki lo bann pti rob, triko, kanson dan premye trwa koleksyon Ne Kreol. Sete apre nesans son pti garson Arius ki Anna Rose ti pran konsyans ki bann lenz zanfan pa ti relevan avek lantouraz lavi toulezour Sesel. Ne Kreol i pa zis en non. I en senbol nou lorizin, en koneksyon ek nou kiltir, leritaz e langaz. En fason pour nou rakont nou zistwar e lidantite Seselwa e sa labote enkrwayab otour nou. Ne Kreol i ofer ou pti trezor, en labiyman ki relevan e donn ou sa lafyerte. I en loportinite pour entegre dan nou zanfan konfidans nou kiltir ki entegre ek nou realite modern e triangle. Lansman Ne Kreol i enn bann aktivite Festival Kreol e Sef Egzekitif Lazans Kreativite Sesel, Emmanuel D'Offay, in dir ki Ne Kreol in ganny enspire par kiltir, langaz e leritaz Seselwa. Labiyman ki nou met nou zanfan i annan en lenpak enorm lo zot devlopman sikolozik e i pa zis ki mannyer lasosyete i war sa zanfan. Labiyman i devlop sa fabrik sosyo-entelektyel en zanfan. Avan lemonn i war ki ou zanfan pe mete, ou zanfan li i war lemonn atraver sa ki i pe mete. E sa i konmans enpakte li fizikman, mantalman, menm si sa zanfan pa pe enterakte avek lasosyete. Pour sa enn edisyon, Ne Kreol i annan anviron 40 diferan lenz dan trwa koleksyon, 0 a 3 an, flanbwayan e osi koleksyon inik e andemik. Dan lefitir pou annan koleksyon pour Nwel e lafet nasyonal, parmi lezot. Lenz Ne Kreol i fabrike Lasin, i an vant kot laboutik Filatelik dan batiman Liberty House e osi atraver son sit web. Nou'n aprezan ariv alafen sa bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Pas en sware agreab. Bonswar.